есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Сабду Ҳаџьымба Грышьа Ҷына-иԥа, Арасаӡыхьаа роуп дара. Сабду Грышьа иаб Ҷына ҳәа дыҟан, убри хҩык аԥацәа иман. Сабду Грышьа, уи иашьа Нестор, и нас Аԥҭа Ҳаџьым. Аибашьраҿы инхеит ҩыџьа, Аԥҭа захьӡыз дхынҳәит, иара Нарҭаагьы дрылан акыр, аха Нестор захьӡу сабду иашьа, уи дрыԥшааит, иԥсыбаҩ ааскьа ирыԥшааит, иԥсыбаҩ ҳәа нас инышәынҭра ахьыҟоу. Сабду зынӡа дыбжьаӡит, иара аҵыхәтәантәи исалам шәҟәқәа Харьковынтәи иаауан. Ари 42-тәи шықәсқәа роуп, убыс ауп ишыздыруа, ишану, ашықәсқәагьы зехьынџьара инырҵаӡом, аха иара аԥхьа дырхон, Қәҭешь дааргеит. Уа дышьҭан, убра данышьҭаз, санду ланхәыԥҳа иаҳәшьа ицны ҩынтә ицахьан дара, аԥхьа цәгьала дыҟан. Аҩынтәраан ианцаз иаҳа деиӷьын, уи ашьҭахь иаразнак наҟ деиҭарышьҭит аибашьрахьы. Аха убра данааз убысҟан санду даннеи, нас иҿақәамзи дара иқәыԥшқәамзи, ихцәы абас ихиҵәан илиҭеит санду. Абар, иара ихцәы шкәакәан, ихцәы шкәакәан, иара илақәа иаҵәан, Ҳаџьымаа ус иаҟан, дара ишкәакәақәан, уажә хәыҷык рҽырыԥсахит, аха нас убри азмырхакәа, санду аҽы дақәтәан азыҳәан, аседла, аԥсуа седла ҳәа иашьҭан илыман азыҳәа, аҟамчхәы иахабҵап ҳәа абригьы лиҭеит, абри лара иҵәахны илыман абраҟа. Асалам шәҟәқәагьы абас иҵәахны иҟоуп, иҟан, уи амузеи ахь ирысҭар сҭахуп, дара абжьысра иаҿуп, иҭыхны исымоуп урҭ зегьы, аха иану иоуп, иашьа Аԥҭа ҳәа дыҟоуп, Аԥҭа ҳәа дыҟан, абра убыс иҩуеит иара, сара аԥочта Сохуми ҳәа абас инасышьҭуеит ҳәа иҩуеит, нас ус далагоит иара асалам шәҟәы, асалам шәҟәы ҳәа иҩуеит ахыхь, аиеи. Ари урысшәала иақәиқәу уи иара иакәхарым, аӡәы изиҩызар акәхап, избан акәзар, аҩызагь диман иара, абри шәгәабзиара шԥаҟоу ҳәа дҵаауеит, нас дҵаауеит абри иашьа ихәыҷқәа, иашьцәа рхәыҷқәа шԥаҟоу ҳәа, иара ихәыҷқәа зныкгьы дрызымҵааӡеит. Сгәы иаанагоит, абри ахәыҷы зацу убри ауп ҳәа, убри зегь ртәы, ихәыҷқәа рызҵаара иԥҳәыс идырцәыԥхашьан, хазы иҩны абас иҟаиҵеит аԥсыуала, дацәыԥхашьон ихәыҷқәа рызҵаара, нас зегьы дрызҵааит, усҟан хҩык ахәыҷқәа иман, саб дмиӡацызт. Иара Игор ҳәа ҩыза димазар акәхарын, иааицҳаит Игор ихьӡ шәҵа ҳәа. Ус ихьӡырҵеит, официалла ус ихьӡын, ус иҩуеит, шәара зегьы шәгәы бзиоума, шәышԥаҟоу, ҳара хар ҳамаӡам, шәаҳцәымшәан ҳәа, абас, аха абри ацәанырра зныԥшуа ус акгьы ҩӡомызт. Исзыуадаҩу амомент, абри аҭҟәара иақәшәа, абри есымша сацәшәоит, зегьы ацәшәоит дара. Сара аӡәыр дсымазар, сабдуцәа, сан лганахьалагь зегьы еибашьуан, убри аҟынтә ианырҳәо, ирҳәақәоз саҳауан, аҭҟәара иақәшәозар ҳәа сшәон есымша, акыр сашьҭан, нас ааскьа, нас 10 шықәса раԥхьа сыԥшааит, абри Харьков, 42 шықәса рзыҳәан сабду аҵыхәтәантәи ашәҟәы аниҩыз, Харьков асахьақәа ҭан аинтернет аҿы, абас ирацәаӡаны адә дуӡӡақәа хҟьаны аҭҟәацәа еизганы. Убри сацәшәон убра, ус иҩуан, лҳәеит санду, анышә жны ҳҭатәоуп ҳәа. Нас аҭабиа иҭатәан, уи акәхарын иаанагоз лара, анышә жны ҳҭатәоуп ҳәа, ани, абас илҳәон. И убра ибжьаӡит иара. Леуарса Ҳаџьым ҳәа дыҟан, дицын аибашьра иацалгеит, аха нас џьара еицнагеит, еихнагеит. Леуарса захьӡыз дхынҳәит, сабду дыхнымҳәӡеит. Нас саб диит, иара иԥсы шҭаз ихьӡ ааицҳаит. Аиеи, дара Ҳаџьымаа, нас уи сабду иашьцәа ҩыџьа рыдагьы Ҳаџьымаа ирацәаҩуп иҭахаз дара. Паҷ Билал-иԥа рҳәон, Баӡ-иԥа ҳәа дыҟан, уигьы ишьҭрамҭа нхеит, уи абри Сырбиара ҳәа иҟан, инхеит ишьҭрамҭа анцәа иҟынтә. Аха Иасон Чаба-иԥа ҳәа иҟоу ԥҳа заҵәык диман, ҳатиотиа бзиа ҳәа ҳлышьҭан. Шьоукы ирҳәоит Абас ҳәа, шьоукы Баса ҳәа, иҷкәынцәа ҩыџьа ҭахеит. Маџьга Иакәыби ҳәа иаан. Ааскьа избеит иԥшӡаӡа ифотографиа, Кьаӷәра ихьӡуп, Дигәа-иԥа ҳәа, убригьы дҭахеит, иара арса ӡыхьтәӡамызт, Мыркәылатәын, Мыркәылатәуп ҳәоуп сара ишыздыруа, ишсарҳәаз, дыҟан Ҳаџьым Сааҭ ҳәа. Иҷкәынцәа ҩыџьа хабар дибжьаӡит рҳәеит, аха рыхьӡқәа ргәалашәаӡом аӡәгьы, макьана исзымԥшааӡац. Егьи сабду иашьа Аԥҭа ихынҳәыз џьара знык еиҭасҳәахьеит, амедалқәа рацәаӡаны иман, дкәашон Нарҭаа рҿы, ишьапқәа рҿы абас икылыҵәҵәон, ахҭыԥқәа абас укылыԥшуа, ахҭыԥқәа анын. Убарҭқәа сгәалашәоит, ианеицәажәоз иара иԥшәмеи сара сандуи џьгалаҵәҟьа бзиа еибабон урҭ анхәыԥҳацәа, иаицалацәеи убысҟан бзиа шеибабоз, еибырҳәоз аҭоурыхқәа сгәалашәоит. Дара зегь хазы-хазы иагеит, нас, Нестор захьӡызгьы сара сабдугьы рыҳәсақәа ирааӡеит ахәыҷқәа, ҳәарада, аха Аԥҭагьы цәгьала бзиа дырбон, рнапы еикәыршаны иҟан даара. Ахәрақәа, ишыздыруала, уи иара ус иҳәон, зны абас ҩнык аҿы иҩнан, иҩну изакәу сеидру, ишиҳәаз ала, иара дындәылҵит. Дахьындәылҵыз абомбақәа рықәҳан, рызегьы-зегьы ҭахеит, иара заҵәык дынхеит, иара убысҟан ишьапы ишаҟалаз сеидру, снариадума, тҟәацгоума, ԥжәагоума, хума ишақәшәаз уи сгәалашәаӡом, схәыҷын усҟан. Саб даара игәы иан аҭаацәара далалеит, сабду сан лаб, Паҷ ихьӡын, Паҷ Неҵ-иԥа ҳәа, Дарсалиоуп, Дарсалиоуп, убри деибашьуан Аԥснытәи ашьхақәа рҿы. Усҟан 42 шықәса рзыҳәан акәын, ишысгәалашәо, уаҟа аибашьра анцоз, нас иԥхьарцеит дара. Иара убысҟан ишықәсгьы акыр аҟан, аха иҽы афатәқәа ақәҵаны ирызхигалон, нас исеиҳәақәаз интересс исымаз сара усҟан сизҵаауан, зегь реиҳа ишәарҭааз убра ашьхақәа рҿы шәышԥеибашьуаз ҳәа. Зегь реиҳа ишәарҭаз аибашьра акәӡамызт, ашәанцәа ракәын, иҳәеит. Избан сҳәан, аԥсшәа рҳәон, абас иҳалан, иҳәеит, уаахьаҳәаанӡа уцәгьа рҳәон, иҳәеит, ирыԥсахуан, ирнаԥхон. Убри ахшыҩҵак сара шәышықәса зхыҵуаз Занҭариа хаҵак сиацәажәахьан, убри сабду ишиҳәаҵәҟьаз исеиҳәеит, еизеибадырӡомызт дара, аха сара саныхәыҷыз абарҭ зегьы сдырбон, сани сандуи исзеиҭарҳәон, нас ҳашкол аҿы аҭӡаҿы икыдын иҭахаз зегьы-зегьы иеибашьуаз рсахьақәа. Убас иԥшӡақәан, иҿақәан зегьы, џьарак исҳәахьеит, рылақәа, абас рылаԥшқәа шанханы иаҟан ҳәа, уи иахьҭырхуаз акәу, мамзаргьы нас раԥхьаҟа ирзыԥшыз ахьырзымдыруаз акәу ишанхашәа. Убырҭ есымша срызхәыцуан, сан рыӡбахә сзеиҭалҳәон, ари адгьыл аҿы есымша агәнаҳара ҟалоит, есымша аибашьрақәа ҟалоит, ирацәаӡаны иҭахоит. Уажәтәи ҳаибашьраҿы ирацәаӡаны иҳацәҭахеит аҿар. Аха урҭ рхы зқәырҵаз аԥсадгьыл аанхеит. Арҭ арасаӡыхьаа уажәы хәҩык ҭахеит, аха усҟангьы еибашьуаз рацәаӡан, Ҳаџьымаагьы иаҳҳәап, сыжәлан, мамзар Расаӡыхьаа ракәзаргьы, усҟан иҭахаз уажәтәи аасҭа акырӡа еиҳауп, зынӡа ршьапы иқәырҟьеит. Ақыҭа иаҳҳәап, Расаӡыхь мацара атәы ҳҳәозар, зынӡа абри хҩык еибашьуан ҩ-ҭаацәак рҟынтәи, убырҭ зегьы ҭахеит. Иҭахеит, инхада нас аӡәык-ҩыџьак. Ршьапы иқәҟьаны ишаҟазгьы, убасҟак абри арыцҳара иахьагьы иаҳзынкылаӡом ҳара аибашьрақәа. Аҳәсеибацәа убасҟак рылшеит, абри анысҳәогьы схәы-сжьы еилагылоит, дара аколнхаразы аус рур акәын, дара аибашьрахь азыҳәан аус рур акәын, дара рхәыҷқәа рбар акәын, ирфоз ҟарҵар акәын, иршәырҵозгьы абаҟаз, убыс иуадаҩын даара. Убри иахьа атәы даара иуадаҩуп. Сара убри саныхәыҷызгьы сныруан, есымша убри сацәцарц саҿын, аха абри ҳара ҳаибашьра ашьҭахь иаҳа саиааит, избан акәзар, ианысгәалашәалак, абас зны-зынла рыхәаԥшра сцәыуадаҩхон, еиҭасҳәахьеит знык, сабду даныргоз, абри иаҳа рџьа иалхыз кьаҿ ҩежьк ишәын, санду даара убри бзиа илбон азыҳәан, есымша аҩежьқәа сшәырҵон. Убри уаиааирц азыҳәа, абри ухәыцрақәа рҿоуп убри иахьаало, сара схәыцраҿы есымша убас саныхәыҷыз, ахәыҷтәы гәалашәарақәа ухәоит иаҳа, есымша ус избон, сабду дааԥсаха дгьежьызшәа аибашьраҟынтәи, асапог дуқәа ишьапы убарҭ ишьхны иргылахьеит, илахь аԥхӡы аалҵуеит, убри илахь абас аԥхӡы срыцқьоит, нас иара хәыҷык дааччо дсыхәаԥшны, илақәа збошәа саб илақәа иаҵәан, сабгьы илақәа иаҵәан, убысҟан иаҳа иаргьы дҭынчхоит, саргьы сҭынчхоит, убасшәа сгәы иабоит. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.